Ta asina ku awe madrugá pa 2 or i 44 sentral ta wòrdu notifiká di un aksidente basta pisá den e bocht na altura na di Tamarijn All Inclusive. Ta asina ku ta despachá patruya di biaha einan i na unda e promé patruya ku a yega a pidi pa ambulans pa urgensia mirando e gravedat di e shofùr. Ambulans a yega na e sitio, pero nan no por a hasi nada mas. Tambe a pidi material wagen na unda ku a yuda saka e persona for di e outo, ta un persona maskulino, i pa 3 or 25 dòkter Texir ta konstatá morto di Giuseppe Pagmagni, nasí dia 24 di mart 1987, dus e tin 36 aña. E meneer aki ta un turista, dus e no ta bibando na Aruba, e ta nashonalidat italiano. Nos por bisa ku tin polis tékniko i tambe polis di tráfiko, na unda ku nan a hasi nan investigashon i te ainda ta mustra ku velosidat haltu a hunga un ròl den e aksidente aki. Nos di parti di kuerpo polisial ke manda palabra di kondolensia na famia di e fayesido. Korektamente, pone mas atenshon, mas tino, baha velosidat, kore 80 bo por kore i vooral e partinan hotelero, kore ku tin e verkeersplateaunan, baha velosidat, por tin hendenan krusando, muchanan krusando, nos turistanan ke men pone ekstra atenshon pa asina tur hende por yega kas sano i salvo. Ta di lamentabel, pero esaki ta nos promé morto den tráfiko.